wakosana vajatu vambiri tikutsatira bwino kuti muziko la South Africa akhala akuthamangisa nzika za maiko ena zimene zimapita kumene kukasaka msipu opiriwira kuphatikiza pa Malawi andi anthu amene amakhala panga zimenezi nzika za dziko limene la South Africa zimene zimazitchula kuti ma vigilantes kusogozedwa nditi anthu ngati Phakeo Thakati Ngizwe Mchunu maso Jacinta Zuma leti magulu timene titakhala tikuchita zionesero zosiyanasiyana pambira April ka chimene cha 2026 kuzafika padakali panopa ndipo osatira zimenezi guys amene analowa makwalala pakuthamangisa anthu zomwe zinapangisa ziona kuti Amalawi ochuluka apite makambo afuna thandizo kuti asamusidwe azibwerera kumudzi Malawi ambiri ndithu anabwerera kumudzi Malawi ena be adali makambo omwe afuna thandizo kuti asamusidwe azibwerera kumudzi Malawi tento neko kwa amene asala ku makambo nako tipireni nkhani icho ngati tikuitsala bwinobwino. Chabwino taona pamenepo anthu ndithudi adakali makambo pamene boma likuthamangathamanga maso anthu akufuna kwabwino kuphatikizapo Amalawi omwe ali ku diaspora ena ndi amasogozedwa ndi onjezani kenani posachita pati nonanso magazi a Canada awitu amenewo ndi athandizire kusamusa Amalawi okwana 6 omweno ali ku dziko limene la South Africa makambo kumeneko anachita limodzi mpaka na ndalama okwana 16,725 US dollars yomwe ndithu apezera basi kusamusa Amalawi amenewo nawo timagulu timene timazicho timavigilantes azisogoleri ake ambato kugazana okhaokha mweno wina wazindikira zonena kuti imene akuchitazi akatha kukathera ku ndende ndipo wazitaya kunena kuti achita kokwanira zionesero zimenezi imene angodikirira mangoyenera kumadikirira zosatira kuti aboma apanga zotani osati kukhala busy mapitanso munsewu kamapita malocation makalimbana ndi nzika za maiko ena tentoneko zimene wayankhula amene wazitayayo yomwe dzina lake ndi Ngizwe Mchunu kukhulupirira kuti ambiri timotsata bwino kenako tipiteni nkhani 1,000 marches across South Africa akatenzeka kwaze kwafika umhla ka-30 owabekwa njengelanga futhi ke elingumncamla juqu futhi likhuthaza ukuthi abantu bokufika bahambe abangenamaphepha sithokozelile kakhulu lokho futhi manje sekuthele ithelo ngoba iqiniso limile as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso elimile lelo iqiniso lonke iqiniso lodwa iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse economy futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha labo yonke lento ukuthi ade wethu uMangobese noMfowethu Phakela abalazi ijele and futhi they are junior to me. They are chabwino taona pamenepo Ngizwe Mchunu kosi yakuyankhula chiyankhulo cha chitsulo mano nkhani ndi imeneyo kuti no iye wazitaya asafuna kutchuka ena kumasaka ma views ambiri azichane kumano nkhani ndionera kuti iye akudziwa zosatira zake kuti no ifika nthawi ndithu oti makosana amene akusogolera zimenezi enake akapezeka zona akathera ku ndende chifukwa chake waponda chapakati asogolera andalewa akungwasiya anthu amene apozindikira zona ndi nthawi ya chisankho pano chikangotha chisankho chimene chichi akuzindikira zona kuti ena mwa iwo ndi kuti akathera mu chisobosi cha polisi chifukwa cha damage yomwe achitisa ku dziko limene la South Africa ndi pali kulimbana ali pa Ngizwe Mchunuyo komanso goli cha limene limazitchula kuti machi limene masogozedwa ndi Jacinta Zuma komanso nzake uyu Phakeo Thakati ndi magazi amene alemba chikalata kuti amuthuthula Ngizwe Mchunu chifukwa chonena kuti pakatepa wakhala kwa gazaso magazi amene onena zona kuti apereka memorandum amene chasala ndongodikirira aboma kuti no apangapo zotani kufuna kuthana ndi mavuto amene iwo akuona zona akubwera chifukwa cha nzika za maiko ena tepa jati magulu timeneti dakali pano pati kumayenda kumatsekesa mashopo kuti masponsorship ambiri tsekedwa omwe amapanga upaleti nzika za maiko ena ndino ochuluka pangidwa upaleti ndi nzika za maiko ena pano mashopo amene apena mabusiness amene wakanikanso panga rani anthu atatseka mpakana akuti akufuna thandizo kuchoka kuboma kuti no pase ndi cholinga choti atsegulenso mashopo amene nkhani yake ndi aulesi pangati munthu ufuna panga business matha kubwereka ndalama agwira ntchito kumene nkupeza mpamba machita business osadikira zona kuti uchite kuthandizidwa ndalama zaulere ndipo tanazolowera zaulere ndi chifukwa chake nkhani zake zomwenda ngati zotero amachitira nsanje nzika za maiko ena kuphatikiza pamenepo ulesi ndi zina zotero tepa jatu aliwakuba ndi magazi a polisi kumene apita mu shopu kumene akuapanga confront nzika za maiko ena kapena ma business owners timapeza kuti akumabaso kumeneko after ndi kuti akawathamangisa mashopu kumene mutatentoneko zimene zinachitika mu shopu inake apolisi tikuba usati masewera kenakonso tipiteni nkhani cholinga choti tithe kuitsata bwinobwino.
Chabwino taona pamenepo nizake menezo khalira njira zonse zinamtolera polisi ngopezerapo sona omwe okuba pamenepa anthu ndekuti no akubaso nawo katundu pamenepo amene amazitchula kuti machimachiwa nawonso apolisi ndekuti akuchitaso zinamtolera pamenepo nde nkumanena zona kuti anthu angatetezedwe chonchi ngati no makastodian amalamulo komakhaso pasogolo kumaba panepapa ndena ngano zika zingapangisotani. This is a lot about their integrity ngati ma law enforcers imene ndithu nkhani zake zikuyendera kumene ndipo osatira zimezi poti employers akwaziwa bwinobwino kuti magazi amene wakhayo zona ati ni ma law enforcers kumene ndasizinatole athamangisidwalo pa shop ya mzungu wina wake kwauza zoti mbava ino ndikufunani pano yamukani muzipita last time munandibera atapita pa workshop ina ntoneko zinakhalira kumeneko. You are the guy who stole the grinder from my shop. So what? I stole a grinder. What are you doing at my shop again? I took what you stole. Leave from my shop. Leave from my shop. Make me leave. You are a person who stole at my shop. Get out of my shop. Make me leave. You touch me. You touch me again, I'm gonna murder you, ne? Make me leave. You touch me again, I'm gonna murder you. Touch me and you'll see. Please touch me again. Touch me and you'll see. Please, policeman, touch me Touch me again. and you'll see. Please, policeman, without a name, touch me again. Touch me again. You steal from my shop, and your boss doesn't want to make a case. Get out from my shop. Stolen shit. Getting out of my shop. Yes, I'm good. I've got a complaint right now. That man gets out of my shop. Take me everywhere. This man doesn't have his ID. I gave you my ID. I gave you had your opportunity this morning. Give you my ID. You gave me your ID, not your employer's ID. Get out. I left you. Get out. Get out. Get out. You can't work the law only halfway. You must work the law for the full way, my bro. Don't come and play around here. This is not your playing grounds. It's not your school. It's not your 30% pass rate stuff here. Chabwino taona pamenepo nkhani zake mene zinakhalira kwatsatsato mwachipongwe guys amene amazitchula kuti aleba kumaso apolisi mene anapita kapanga konfront munthu wa business amenewo nde padakali panopa zinthu sizoti zalongosoka after atathamangisa nzika za maiko ena fix yake of course ayamba kwafira maleba shortages ne zake ambiri zitsala bwansecho iwo amati nzika za maiko ena zikutenga ntchito zawo mene ntchito zake zambiri zinali informal zomwenso magazi amene wachifukwa cha ulesi sangathenso kagwira ntchito ngati zimene economic impact yake guys ndithu yamba kuyifira analyst ambaso kumabwera kumafolokoza bwinobwino kuti billion ochuluka $dollars amene aluzika posatiratu kupita kwa maforeigners memathandizira economy ya dziko limene la South Africa ambiri ndithu akumapanga analyze kuti ngati sasamala dziko limene la South Africa afika pa dziko la Zimbabwe naso kumati Zimbabwe ili kubwino potengera nimene situation ikuchitira chifukwa ambiri amba kutseka ma business panopa kuona zona kuti environment ili hostile ena company ndithu akutseka kuona so mmene akuchitira magazi amene taona nika video aka ene anayankhulira msungwana uyo ndipo wanga enforce malamulo kerako tipine nkhani. Please, nobody is gonna work here up until reasonable- you fix the things that we are Do you asking hear? you to fix. Do you hear? Nobody's going to work here. Yeah. Up until you are not The gonna lady operate just- this workplace. All the people here, guys, we are closing shop. You can all go home. This lady told you that you are not allowed to work anymore. Did you hear that? Did you hear that? You are interpreting it wrong, but continue to interpret it like that. So I'm bring gonna a give you a notice. So bring an interpreter. Up until you fix the things that we want you to fix. Bring, then this workplace is not bring gonna an operate. interpreter because we don't seem to understand each other You will correctly. understand me very well in the notice. Bring an interpreter. Then we will understand. Make an appointment. Show me the documents. Tell me what you want, and bring an interpreter because I don't understand you. Sorry, guys. Understanding. Chabwino tamva pamenepo newayankhulira so zinthu zimenezi ndi zimene zikupasa mantha anthu kulemba ntchito enanso ndaja anamanga kulemba ntchito akuti analemba nzika zazikumene South Africa zokwana 200 komanso kunali nzika za maiko ena zokwana 80 zomwe anazilemba ntchito ndipo osatira zimenezi ameneyo anapeza zoti amumanga taona ndikafuta jake kenako timalize nkhani. We are not complying with the laws of immigration laws. So, but also with the labor laws, because the issue we told them. No, I'm just deliberate. Yeah. The labor laws of this country also doesn't allow you to employ illegal foreign immigrants.
all those laws are very important to us. So that is 8. 8. That we found. How many in total? 8. You have 11. You have. There's 200. No, it doesn't matter. That's your problem. no. Let me tell you. Well, let me take you. You know, for the sake that you think by employing more than 200 South Africans, you've got a right to employ 8. Wait. That's what you are saying. Wait, listen. They don't. We wouldn't be taking them. We wouldn't be taking them. We wouldn't be. No, there's nothing like that. There's nothing like My that. brother, when we come here, we come with professional immigration officers, people with the skill. And you are doing wrong thing. Is you are doing a wrong job by employing them. Yeah. No, we are Yeah, not. but it's fine. Your We are taking arrogance. you in for me, your processing arrogance For matters. the issue of the 8 people who do not have the permits to be here. That's And- where it and- starts. all That's living where together. it Can ends. we all live together or what? With No, who? don't worry. The police. and the They will deal with immigration you. officers, Yeah, they will get into the process van. everything. Police, let's take him into the Deal van. with the Department of Labor Let's- when let's- they all go. Yeah. You can go to No, the you- van. I'm not right. Yeah. I'm not resisting. No, But can I it's deal with fine. you guys until we go? Because No, you're not going to be with us. Why must you be with us? Because this is my company. But you are doing wrong things. You've committed a crime. You can't No, be they with are us. taking you in, man. Yeah, just don't. There's no negotiation now. They are taking you in. Yeah. I'll get to the list. chabwino utaona pamenepo nkhani zake imene zakhalira so zinthu zimenezi zimene zopereka mantha anthu olemba ntchito komanso zili ndi kuthekera kuononga ikonomi ya dziko la South Africa tengera ndi maexpert imene amayankhulira lero osatira zonsezi ku Malawi ino anthambi ya immigration abwera kuzafotokoza kunena zona kuti chiwerengero cha anthu amene akumapita ku dziko limene la South Africa chatsika panopa kuti muzipata zimene Malawi amene amakhala kudusa akasiyanisa potengera ndi mmene zimachitira mbuyo mukusanambike ziwawa zimenezi Amalawi to amapita oposera 600 pa tsiku akhala kudusa pa zipata zimenezi zimene ino padakali panopa ndi kuti no Amalawi osapita 300 amene akumadusa kumapita ku dziko limene la South Africa tengera ndi Pascal Zulu amene amayankhulira nthambi ya immigration amazafotokoza kunena zona kuti zina mwa zifukwa zimene zopangisa zona kuti Amalawi ochuluka asamapitiranso ku dziko la South Africa kwa saka ntsipo biriwira ndipo tengera nkhanza zimenezi zikuchitika ku dziko limene la South Africa andino akunena zona kuti amene akumapita ochuluka ndi kuti no machokera ku Eastern Region ena ku Northern Region mano ena mwa iwo akumapita akapanga business ku dziko limene la South Africa sati kwa saka ntsipo biriwira ena mwa iwo ndi kuti akumapita akasaka thandizo lachipatala ena ndi kuti akumapita ku sukulu tepa japo tengeranso ndi latest update kukhuzana ndi nzika zimene zasamusidwa ndi boma potsatira ziwawa zimene zakhala zikuchitika ku dziko limene la South Africa ja kumanena zona kuti kale panopa Malawi oposera 48,000 ndi amene asamusidwa kumabwerera kumudzi ku Malawi kuyambira pamene ziwawa zimenezi zinachitika ku dziko limene la South Africa ayi mmene mu nkhani zake ni mmene zikuyendera suzolema ndi maganizo pa nkhani imene kuti maganizo oti enayo titha kufotokoza comment section kumene mapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu